Mae dysgu Cymraeg yn gallu bod yn waith caled. Mae canolfan Brianne yn ysgol Brodynefwr yn Llandeilo yn ceisio gwneud y broses ychydig yn haws. Mae'r uned drochi yma yn rhoi'r cyfle i ddisgyblion ddysgu'r Gymraeg mewn dim ond 10 wythnos cyn dychwelyd i'w hysgolion. Maen nhw'n dod yma i ddysgu Cymraeg fel bod i bywyd nhw yn yr ysgol tymed bach yn haws. Felly mae rai plant wedi symud o sir gwahanol yma i ddyffryn tywi, mae rai wedi symud gwlad gwahanol, mae rai wedi symud cyfandir gwahanol. Felly mae stori gyda pob plentyn bach, maen nhw'n dod yma i ddysgu Cymraeg fel bod eu bywyd nhw nôl yn yr ysgol, yn eu cymunedau nhw ac yn eu cartrefi nhw'n rwyddach. Mae nifer o disgyblion yma wedi symud i Gymru yn ddiweddar ac mae rhai wedi dod o bell. Felly faint maen nhw'n mwynhau hamser yma? Dwi'n dwlu dod yn ganolfan Brianne. Dwi'n hoffi gwneud ffrindiau newydd a canu Cymraeg. Dwi'n hoffi dysgu siarad Cymraeg a canu. Ni'n joio siarad Cymraeg. Dwi'n gwneud ffrindiau newydd a canu yn Gymraeg. Nid dim ond dysgu'r iaith maen nhw'n gwneud yma, mae'r disgyblion yn dysgu am ddiwylliant Cymru hefyd. Ni'n cael ymwelwyr mewn i'r ganolfan, falle DJ neu gwahanol ymwelwyr mewn, fel bod nhw'n deall perthyn i'r iaith, chi'n gwybod. Mae'r criw yma o blant bron a cyrraedd diwedd eu taith yng nghanolfan Brianne. Nawr bydden nhw'n dychwelyd i'w hysgolion tipyn yn fwy hyderus yn eu haith. Helo, Alex yma. Dwi'n cyflwyno'r tywydd heddiw yn fan hyn. Felly, dewch gyda fi. Y peth cyntaf dwi angen gwneud yw cael fewn trwy'r drws. Helo, diolch. Croeso i BBC Cymru. Dwi'n eistedd yn ystafell newyddion a'r peth cyntaf dwi'n neud yw logio fewn i'r cyfrifiadur ac edrych ar y rhagolygon, y forecast. Ar gyfrifiadur gwahanol, dwi'n agor playlist sy'n dangos y mapiau. Dyma rhai byddwch chi'n gweld ar y teledu, a dwi'n gallu newid sawl peth i helpu fi ddweud y stori. Ar ôl awr o fod yn gwaith, mae'n amser i fi fynd mewn i stiwdio i recordio'r bwletinau cyntaf. Mae rhaid i mi ddysgu'r manylion a'i cofio, does ganddyn ni ddim autocue na sgript. Bod y waliau'n werdd, dwi'n gallu gweld fy hun ar y map o fewn lens y camera ac ar y sgrin. Dyma sut dwi'n gwybod ble i bwyntio. Am hanner awr wedi 4, mae'n amser i mi gael colir gydag Anna. Yna, am 5, dwi'n mynd mewn i'r stiwdio eto i recordio mwy o fwletinau. Nôl wrth fynesg, dwi'n paratoi'r prif fwletin sy'n fyw ar ddiwedd y newyddion. Bydd hyn mewn stiwdio gwahanol. Cool, tydi? Am 7 o'r gloch, dwi'n rhoi fy meic mlaen a dyma fy amser i gerdded i'r stiwdio ac aros i'r cyflwynydd newyddion handio draw. Wnaethon ni addo'r rhagolygon yn llawn, felly dyma Alex. Diolch Rodri, noswaithau i chi. Mae wedi bod yn ddiwrnod diflas i nifer, mi fydd na fwy o eira ar y bryniau yma erbyn bore fori. Dwi'n siarad am 2 funud a dwi'n gwisgo earpiece fel bod y cyfarwyddwr sy'n eistedd mewn stafell arall, y galeri, yn gallu siarad gyda fi i ddeutha fi faint o amser sgennau ar ôl. A dyna ni, diwrnod mewn bywyd cyflwynydd tywydd.